Evet, Opel Combo aynamızı söktük. Aynamızı yapıştırmışlar. Japonları temizleyeceğiz. Kör nokta uyarı sistemli bu ayna. Japonları temizledikten sonra aynamızı geri düzene getireceğiz. Tertemiz ayarlayacağız. Bir de şimdi ustamız bir tane transporter aynası söktü. Aynanın şu anki fiyatı, servis fiyatı 16.000 lira. 16.000 liralık orijinal aynanın içinin göbeği kırılmış. Adamlar ne yapmış? Komple Japon'u doldurmuş, 5 tane Japon'u. Kredi kartlarıyla aynayı komple delmiş. Demir de bulamamış. Dağın başında kredi kartını kullanmış Opet kartını. Biz gene bunu içinin kırılan aparatını değiştireceğiz ama eski sistemine getiremeyiz. Çünkü Japon girdiği zaman dış aksamı bozar. Ustamız içinin kırılan bu bağlantı aparatını değiştirecek. Yine orijinal aynayı halledeceğiz. Her türlü kırılan aynaları tamir ediyoruz. Lakin Japonların hiçbir zaman arabanın dış aksamına sürmeyin. İç aksamına sürmeyin. Yani yazık günah. Bu şimdi bunlar milli sermaye. 15-16 bin lira orijinal aynası. Yine burada da aynı. Japon yapıştırıcı. Yani bunların tamiri var. Gerek yok. En ufak bir araştırmada bunları bulursunuz tamir edenler. Herkese iyi günler dileriz. Yerimiz İstanbul Bağcılar Mahmut Bey. Her türlü kırılan aynaları tamir ediyoruz.